どうぞ。新型コロナウイルス。こんにちは、マークさん。医師の田中です。コロナウイルス検査が陽性ということですけども、受診に至るまでの状況を詳しくお話ししていただけませんか？ Hello, Mark. My name is Dr. Tanaka. It appears that you have tested positive for COVID-19, for coronavirus. Could you please tell me in detail what happened before our consultation? Hello, I felt fatigued. I sometimes have difficulty breathing and also have been coughing for the past 3 days. 先生、こんにちは。私は体がだるく、息苦しくて、時々息苦しくて、また、咳がこの3日間続いています。I have kept an eye on my condition as I didn't have any fever. However, I don't feel well, and since the symptoms lasted 3 days, I was worried that it might be the coronavirus. So I contacted the public health center. 熱がなかったので、この3日間経過観察しました。ただし、なかなか治らないので、保健所に、心配になって保健所に連絡しました。コロナウイルスのではないかと心配しています。Then they said I should have the PCR test, and I got tested at the nearby inspection center yesterday. I tested positive, and I was referred to this hospital. そうすると、保健所から PCR 検査を受けるように勧められました。自宅の近くの、検査センターで PCR 検査を受けました。実際の検査結果が陽性でしたので、病院を受診するように言われました。症状は3日ほど前から出始めたのですね。So your symptoms have started from 3 days ago, right? Yes. はい。咳や息苦しさ、体のだるさはまだ続いていますか？ So do you still have coughing, dyspnea, and you still feel fatigued? Yes, the symptoms still persist. はい。症状は相変わらず続いております。今も息苦しいですか？何もしていなくても息苦しさを感じますか？ Do you feel difficulty breathing even now? Do you feel difficulty breathing even when resting? I'm okay now. I feel okay when resting, but I get short of breath and start feeling dyspnea when I move just a little. 今は大丈夫ですけれども、少しだけでも動くと、すぐ息苦しくなってしまいます。咳はどのような咳ですか？乾いた咳ですか？それとも、また痰が絡んだような咳ですか？まだどれぐらいの頻度で出ますか？ What is your cough like? Do you have dry cough or do you have sputum? You cough up sputum, and how frequent is your cough? It's dry and not so frequent. 乾いた咳です。そしてそれほど頻繁ではありません。他に何か症状はありますか？喉の痛みや筋肉や関節の痛みとか、味覚や嗅覚の異常はありますか？ Do you have any other symptoms such as sore throat, muscle or joint pains, any abnormality in the taste or smell sensation? No. ありません。わかりました。呼吸器や心臓の病気、糖尿病など何か基礎疾患の既往歴はありますか？ I see. Do you have any other medical history of underlying diseases such as respiratory condition or heart conditions or diabetes or any other disease? I have diabetes. 糖尿病持ちです。糖尿病で薬の内服や
インシュリン注射はしていますか？血糖値はコントロールできていますか？ With diabetes, do you take any medication or do you inject insulin? And also, do you keep your blood glucose level under control? My family doctor says that my blood glucose level is well controlled with the hypoglycemic agent. 血糖値がすいません。先生、少し先させてください。ファミリードクター、かかりつけの医師の話によりますと、血糖値のコントロールはできています。で、血糖硬化剤を投与してコントロールしております。はい、すいません。血糖値がコントロールできているなら、あまり心配はなさそうですね。もし糖尿病で血糖値が長い状態が続くときは、白血球の機能が低下します。Well, if your diabetes is under control in your blood, then please don't worry too much about it. However, if your blood sugar level is continuously high due to diabetes, then this may lead to the decline in the functioning of your WBC or white blood cells. それにより免疫力が低下し、コロナウイルスに感染すると重症化しやすいと言われています。また、コロナウイルスに限らず、さまざまな感染症にかかりやすくなります。If this happens, then your immunity functioning of your immunity system, your immune system may drop. And this may worsen the condition of COVID-19. And this also may make you, the decreased immunity may make you very susceptible to catching other diseases in addition to COVID-19. I see. I will be careful not to get high blood sugar. わかりました。血糖値にならないように気をつけます。他にこれまでにかかった病気や現在治療中の病気はありますか？ Have you ever, in the past, have you ever contracted any other diseases, or do you have any other diseases under treatment? Well, I had pneumonia once, so I'm worried that a coronavirus may make it more severe. そうですね、肺炎にかかったことがあります。それでコロナ、COVID-19 によってまたその症状が肺炎が悪化するのではないと心配しております。肺炎はいつ頃になりましたか？ When did you have pneumonia? Well, 10 years ago. I thought I had a cold, but it was pneumonia. So I was hospitalized for about 5 days. 10年前です。そうですね、10年前です。風邪だと思っていましたが、肺炎でしたので、5日間入院していました。肺炎以外には、慢性閉塞性肺疾患などの呼吸器の病気にかかったことはありませんか？タバコははい、ごめんなさい、どうぞ。タバコを吸いますか？ Have you ever had any other respiratory diseases such as COPD, chronic obstructive pulmonary disease, and also are you a smoker? No, I don't smoke. いいえ、かかってません。タバコ吸ってません。10年前の肺炎は、おそらく細菌性肺炎で感知されています。I believe that pneumonia that you have contracted 10 years ago was a bacterial type of pneumonia, and I believe that's completely cured. 今回の新型コロナウイルスでは、慢性の呼吸器疾患や心不全などの慢性循環器疾患、糖尿病などの基礎疾患がある方や、透析を受けている方、免疫抑制剤や抗がん剤の投与を受けており、免疫が抑制された状態にある方などが重症化する恐れがあると言われています。重症化。はい。In this case, with COVID-19, it is believed that underlying diseases such as chronic respiratory disease, chronic heart disease, or diabetes, or if you are
having dialysis, if you're taking dialysis treatment, or also suppressed immune system because of you taking immunosuppressive agents, or if you're taking or anti-cancer agents, then we believe that the COVID-19 might get severe. まず、バイタルサインの測定と胸の音を聞いてみましょうか。その後に胸部のレントゲンと CT 撮影、血液検査をしましょう。血液検査。はい。First, I'd like to take your vital signs, then let me listen to your chest. Then I'd like to take your chest X-ray and CT scan and run a blood test. I see. わかりました。検査後。検査の結果が出ましたよ。こちらの CT の画像からわかるように、両肺の下の方にすりガラスのような影があります。これが肺炎を示しています。The test results from the CT, as you can see from the image, there is a ground glass shadow under both of your lungs, and this points out that you have pneumonia. また、SPO2 値も 94% と少し低く、呼吸回数もやや多く、動作時には息苦しさを感じているため、酸素投与をした方が良いと考えます。入院し、治療していきましょう。Your SPO2 value is a little low. It is 94%. And your respiratory rate is a little high when you breathe during motion, when you're in movement. So that is why you will need an oxygen therapy. So I'd like you to get hospitalized for the treatment. Do I need oxygen therapy? 酸素投与になりますでしょうか、先生。酸素供給の目安としては、SPO2 値が 96% 以上は正常で、95% 以下になると低酸素状態、93% 以下で酸素投与を考えることになります。Well, as a guideline for oxygenation therapy, basically, medically, we believe that 96% or above of SPO2 value is normal. And less than 95% of SPO2 is believed to be hypoxia status. And we consider oxygenation treatment when your SPO2 value is less than 93%. 呼吸不全を起こしたり、重症の場合は人工呼吸器やエクモの導入が必要となってきます。In the case of respiratory failure, we may consider ECMO, which is the use of artificial ventilator to help with your breathing. マークさんの場合は SPO2 値が基準値より少し低めで、呼吸区があるので、酸素投与を行うことで息苦しさが軽減されると思います。So in your case, Mark, because of with your respiratory failure, we consider that we think that use of artificial ventilator will help relieve your dyspnea and will help with oxygenation and your SPO2 value. When can I get discharged? いつ退院できますでしょうか？発症日から10日間経過し、症状が治まってから72時間経過した場合に退院が可能です。まずは症状を抑えるために治療していきましょう。Well, you can get discharged 10 days after the onset of the disease, and also after we monitor you for 72 hours and we see the relief of the symptoms improvements. So first of all, we'd like to focus on improving your symptoms. Okay.